Rüyada öksürük hali görmek. Rüyada öksürük hali görmek şikayet ve şiddete alamettir. Öksürük insan için bir marazdır. Bir kimsenin rüyada öksürdüğünü veya sesinin kısıldığını, nefesinin kesildiğini görmesi ölümüne işaret eder. Çok kere rüyada öksürmek bir başka adamı şikayet ile tabir olunur. Bazen de öksürük hali sıkıntıdan kurtuluşa işarettir. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.